Gam le lei a dingin ah i sep laitakin, gam le lei a dingin ah ma i pan laitakin ah hong nawngkaisak nuam thu le la tampi tak om ding hi. Tua mah bang tuate tawh buai het loin, tuate tawh i buaibuai le cikmah hun ah hih i nasepna pen kitangtung ngei lo ding hi. Tu laitakin i dote zo kei leng khang bangzah hiam ah kizo nawn lo ding hi. Khang sawnsawn ah hih gal kuaman zo nawn lo ding hi. Et hi ciat, tut hi ciat khawng tawh gualzo ding hi leng kigualzo khin mahmah ding hi. Sem lo bawl lopi in ah hun khat ni khat ni tak ciangin ah panmun khawng i deih khak ding tua zong a lauhuai hi ei maw. Kawlgam bup le Zogam Zomi a ding thuman galdo. Tu-in ah a banzom in ah thugenna hong neihsak dingin ah Sia Khual a sam hi ni ei maw, amah hun a pia hi pah ni. Ke, nakpi takin ah lungdam hang ei maw. Tuni in ah ei teng kimu kik thei dingin ah hun a hong pia Topa tungah lungdam hang. Kiginkholhna cih zong om kei in, saupi zong hong gen kei ning in ah, ahi zongin ei gam le lei a ding a nasem mata, a supporter te hi ta leh, tu laitakin ah gam le lei a dingin galdote hi ta leh, tua tungah thapiakna ken hong nei tawmcik khawng maw, tawmcik khawng tawh a thapiakna hong nei ning ei. Hi in ah Churchill in ah bang ci hiam cih leh, a ham ui khempeuh suang tawh na den nop leh cikmah hun in na pai nading mun na tung ngei kei ding hi ci. Tua mah bang tu laitakin ah gam le lei a dingin na i sep laitakin, gam le lei a dingin ah ma i pan laitakin ah hong nawngkaisak nuam thu le la tampi tak om ding hi. Tua mah bang tuate tawh buai het loin, tuate tawh i buaibuai le cikmah hun ah hih i nasepna pen kitangtung ngei lo ding hi. Tua ahih manin tuni in ah ei gam le lei a ding nasemte ta leh, gam le lei a dingin ah a pang khempeuh ta leh tu laitakin ah pen i kim i pam ah buaipih ding ci leng i buai ding thu tampi tak om hi. Gensiatnate tawh buai ding ci leng ka laisai, gensiatna pen tawm het lo hi. Tua mah bang tuate tawh buai lo in ah tu laitak ah i do galte i zawh theih nadingin ma i pan hun ta hi. Tu laitakin i dote tu laitakin zo kei leng khang bangzah hiam ah kizo nawn lo ding hi. Khang sawnsawn ah hih gal kuaman zo nawn lo ding hi. Tua mah bangin tuni in hih i kalsuanna ah hong buaisak thei thu le la tampi tak pen a om ding mah hi. Ahi zongin tuate tawh buai lo in ah hih i nasepnate thupi le hih i nasepnate pen ei a ding bekin na a sem i hi kei a, ei phattuam nading, kipawlna khat bek i phattuam nading bekin nasem hi lo i hih manin ah tuni in i buaipih zawk ding pen bangci bangin gualzo thei ding a, bangci bangin panpih thei ding a, hih tawlanzi pen bang hun tak ciangin ah man ding hiam cih ngaihsun kawm ding hiam. Tua ahih manin ah i pi ci ding na, i pi Su Ci tungah thu a kidong leh tha ka ngah mahmah pen pawlkhat in ah bang hun tak ciangin ah democracy kingah ding hiam ci-in ah amah tungah dotna nei zelzel. Ahi zong a dawnkikna pen democracy ngah nadingin bangtan sem na hi hiam, tua a phi hi ci mawk ahi ve. Tua pen man mahmah hi. Tua mah bang hih i zawh theih nadingin ah a phi pen nang le kei tungah om hi. Tua laitakin gam le lei a dingin sisan naisan luangin, a zu a ham thuakin, gilkial dangtak a thuakte panpih leng, tuate tawh dingkhawm leng kigualzo ding hi. Tua mah bangin ah ei teng ma i pankhop tak ciang gualzawh nai ding hi. Denga ka gen nop tampi tak pen zah siamah nu ta in zong na na gen khin e maw. Tua tak ciang kigen siatsiat hun zong hi nawn lo a, pangkhawm in i sepkhop hun hi ta hi. Tua mah bangin ah hih i sep laitakin zong ei a semte hi ta leh, mapangte hi ta leh, i tel gige dingah bang hiam cih leh a ham ui khempeuh suang tawh den sawm peuhmah lo ding hi hang hi. Comment khawng tawh, comment hoih lo lo khawng tawh ahi zongin ah, i mante video te ahi lo lo in ah hong kibawlsaknate khawng tawh buai man lo zaw in ah i panpih dingte panpih in na i sep ding hun hi ta hi. Tua mah bangin ah sawt lo takin ah thu hoih thu manpha tampi tak i zak theih nadingin tu laitakin nasemte tawh dingkhawm ni. Thuman hi, thuman in hong gualzo veve ding hi. Hanciam ding hi hang, pangkhawm ding hi hang. Et hi chiat, tut hi chiat khawng tawh gualzo ding hi leng kigualzo khin mahmah ding hi. Ahi zongin ah gualzo het lo ding hi a, i sep le i sep thaman bek ngah ding ci hi. A semte tungah thaman om hi. Sem lo bawl lopi in ah hun khat ni khat ni tak ciangin ah panmun khawng i deih khak ning tua zong a lauhuai hi ei maw? A sem a bawlte in a zu a ham thuak in nuntakna luangkham in ah na a semte in bel mun le mual a deih le tua pen a zia hi a, a man hi. A zong sem lo bawl lopi in ah tu laitakin ah i gam sung buaina ah khut tang lopi in mailam hun tak ciangin ah na i sep nop a mun le mual khawng i deih khak le tua pen buaina lianpi hong hi ding hi. Mailam a dingin ah mun le mualte deih in Zomite in eimau i gam le lei ah uk in hamphatnate eimau mah in i tan theih nadingin tu laitakin na sem in, tu laitakin pangkhawm ding hi hang. I sepnate hong guaksuak lo ding hi. Kuakua kipawlna zong gen setset ding hun hi nawn lo a, tuni in ah thuman kua hiam, hih panpih leng hih bang ciang hong tun ding hiam, hih kipawlna pen bang ciang hiam cih pen kigengen khin ta hi. Tampi gen ding zaw kul nawn lo hi. Tua mah bangin a pangsate pang semsem in, a pang nai lote, a mit keuh nai lote zong tuni in ah i mitte keuhsak in thuman ah dingin thuman dinpih ngiat ding hi hang cih pen tha hong pia nuam hi ngei. Keimah mah in zong ka thalakna hi khat veivei tak ciangin ah hong kigensia ding a, hong kituaci ding a, hong cih khawng tawh i lau hun tam veipi tak na om thei. Ahi zongin tu in ah tuate hun hi nawn lo a, i gualzawhna mahial ding hi ta ahih manin ah kisalkhiat hun ta hi. I khut taklam a zawl le i veilam tawh i dom hun hi ta hi. Gualzawhna pen hong nai mahmah ta ahih manin ah hih teng khempeuh ah a pangkhawm zo dingin ah Zomite Topa thupha hong pia hen la. Tua ciangin a pang laite zong, denga Churchill a gen mah bangin ah hih i nasepna a nawngkaisak nuam gensiatnate, thangkonate ei zongin ah kammal hoih lo tuamtuam, news tuamtuam panin ah, mata fake account tuamtuam khawng panin ah thuman lote hangin ah lunghiang het lo in ah thuman zongin thuman dinpih leng sawt lo tak ciangin ah Zogam sungah Chin State sung panin ah hih ukna buluhte pen bei khia ding hi. Tua hong bei photphot leh i nasep ding a banban in step by step in kisem zo ding ahih manin ah ei tengin mapang semsem in thu zong ngen in Pasian zong tawh tuni in kalsuan ding hi hang. I sep i bawlna khat peuhpeuh ah Pasian lo in gualzawhna om lo hi. Pasian i phawk kei ngal leh bangzah dongin ma i pang hang, bangzah dong i hanciam hang gualzawhna kingah tuan lo ding hi. Tua mah bang i sepna khempeuh Pasian tawh sem in thuakzawh hatna zong nei in i sep ding a masa a masa a ensiam ding in ah zong mimal kim zong tha a kipia sawnsawn lai ni ei. Nakpi takin ah lungdam i ngei.